Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mr-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 14 deuvyaq 18-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-euq gharduq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr, tsawrhaqzaq khawf nuima tsaq taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq aqdui-anr byacaevni bimawr lar-eu-aq, Kali-euq guiqlanq dawq-aq, aqjeq nga. Khoernar-aq, nawr Miqyaer-euq gar mr-eu paw aqgeu jeq-anr yahaw tsov taq nga. Aqdirmar aryaer huiq-eu jeq-aq, nawr Miqyaer-euq gar mr-eu gar Miqyaer aqjox-aer noeq la laer mae. Aqcawq nawq-anr aqjox-aer noeq-awr aqjox-aer ngaeq nga laer aryaer maqhuiq-a. Miqyaer-euq nuinoeq-aq, aqdirmar aryaer huiq-eu jeq mae. Miqyaer nawqnae mr-euq gar-anr nuikhanr shir mae laq? Nawr yasiq nya-eu aryaer huiq-eu jeq-aq, nawqnae mr-euq gar khoer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mae laq? Aqyawf bimr mawf-eu jeq mae laq? Nawqnae ngeur ngar-a laer noeq-euq lof-aer taef-aer mr-eu maqngeur-eu. Aerkhawf, Miqyaer mawf-eu jeq hawr-eu Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer yamr-eu mae. Miqyaer nae Morseq-anr saqpar saeqghawv ghawv-eu laer ghae ngae aernaeq-euq dawq-anr noeqkeuv-awq. Heulof-aer aertaq-euq mae. Yawqjeq navluf gawqjawq-eu khoertav nawq-anr bimawr-euq arbar lof-aer durni yawmuiq-aer ghawv-awq laer aernaeq-euq mae. Heqbyaer sanqbof deuvma 8 deuvyaq 5 lafkhoer anr-eu mae. Miqyaer nae yaerbof-eu lafkhoer aertaq-awr panmaeq naeqlaf-euq lof-aer mr-awq. Nawr aqdirmar nuima anr nar-aq, nawr Miqyaer-euq gar aqjox-aer yamr-eu nga laer Miqyaer nawq-anr nuinoeq nuima pandanr naeq-awr, yaerbof-eu lafkhoer ghovshaw nya-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Heu-aq aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae. Nawr yaerbof-eu lafkhoer hawnar-aq, Miqyaer naeq-aer can-eu tsawrhaq ghawqmyav ghaq tiqpov nav khawf canlaeq-euq nga laer mawrlar-eu mae. Hawgeuf-eu garkawv javmae. Yawbae ngae-aq, ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Yurdav tsawrhaq deuq-euq gharduq taef nga laer noeq-awr, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr hawdzeur-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvyaq 12-eu lafkhoer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf aqjeq mirnae hawlaeq-euq nga. Aerkhawf, aqyawfmaf yaerbof-anr haw-awr nae mrtsaq-euq mae. Heu-aq, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu aryaer huiq-eu garkawv pyeufmae. Zaqsiq tsawrganr anr-eu ghaqkhaer deuq hawlaeq nya nar-aq, aqdui khawf teunav maqtser ghovshaw nya larni yapov lanq-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, kharshar-eu tsawrhaq-aq za-awr, pov-eu tsawrhaq yamawr-eu uqtaf, larghov-anr khov-eu tsawrhaq-anr khawf pannaeq taef-a laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 7 deuvyaq 8 lafkhoer boftaq-euq mae. Nawr aqdirmar nuima anr-awr nae Miqyaer-euq gar mr nar-aq, nawr Miqyaer-euq gar aqjox-aer yamr-eu nga laer yaerbof-eu lafkhoer nae nawq-anr yawmuiq-aer panmaeq naeqlaf taef-a. Nawqnae noeq-euq lof-aer Miqyaer-euq gar taqmr. Aerkhawf, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer mr-awq. Miqyaer-euq gar mr-awr, Miqyaer naeq-aer can-eu ghaq, aqyawf nuikhanr shir-eu lof-aer yamr-eu mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr sharpov-awq. Aqyawf nuima tsaq-eu jeq ghovshaw nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bya-eu yaerbof-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Lormav deuvma 1 deuvyaq 9 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar nawmaf-euq gharduq maqnaqlerni aqmyanluf guiqlanq shar-eu gar Miqyaer ngaq-euq gharduq sarkir kamq nya mae. Ngar-aq ngaq-euq nuima saflar nae aqyawf-euq gharduq mr-awr, aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv guiqlanq dawq maeqluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Heu-aq garma mae. Saflar nae aqyawf-euq gar mr-eu jeq pyeufmae. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr, yawshawr saflar pawnae mr-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nawq-eu nuima tsaq-eu jeq-anr bi ghovshaw nya-euq gharduq guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawq gharduq, ngamaf-euq saflar nae Miqyaer-euq gar mr ma. Ngamaf-eu daefzir, myawqganq, nuinoeq, ngaeq-eu dawq, hawr-eu ngamaf nae mr-euq shar-euq jeq aqmyanluf nawq-anr lawrnaeq-eu yawshaw pyeufmae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mawrlar-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu paw aqjeq-anr yahaw tsovtaq-eu la laer aernar-aq, aryaer huiq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu-aq, aqdui Miqyaer-euq gar mr gar Miqyaer aqjox-aer noeq-eu la laer mae. Aqcawq aqdui-anr aqjox-aer noeq-awr aqjox-aer ngaeq-eu nga laer aryaer huiq-eu jeq maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, iqnan nawr hawr-eu ngar Miqyaer nae panmaeq naeq-euq jeq, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq taef-aer yamr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui nae mr-eu laer, aqdui nae ngeur nga laer noeq-euq lof-aer mr-eu maqngeur-eu. Aerkhawf, Miqyaer nae mr laer aer-euq lof-aer mr-eu khoer-aq, aryaer huiq-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.